tiku ba koro sa kamaru takindina na matagani ko madin dua tali na ngauna ni masulaki na nonda bonolo manowiti e kadi nga kini tumbula na patapatangani be ngarabi e na mai television e na tinikan dua me admasara na tinikarua e na singalevu e na ngauna na makiti ngo e na do tali tawalevu se kwa nakakapakatoka ito na miracles do happen and miracle can be yours this morning. Kung ano utorto ng binango usaba ang bulat tugi bikam ni naturangan marama darbo kinong lewa and siya binangan ko binabagalew nando nana magmay binabagalew bikam ni ndo sa mamay and ibola mate na Facebook and my TV page kami ndo tako sa kina New Methodist Souls to Jesus sa torto ng binango na baka binakataki nung ndo kaway to kumay ko bauta na lenga sa tuyo bura-bura ni kuwa o sibin ndo banua sa tambaki na newspaper sa kadibagi to na wali si kadibagi talaga na television na lebu ni lenga ni bitang tagay na kanabi matangali sa rauta nga mendali sunga buwan na kalo ena sige binano katu na bola tambo kesa ni tarana bali ko tsoba iar na wada wali ko matai kesa sige ni andra mano ko tsoba iar sanga yandra wali ne bagatawa du sa suwa ni matagada da ber ni bagadengu du kanetu ngana man renyoda na kalau sa suliang na mode vi ko salomana ko ngona kitu bakang buta gina na kaimbita na turanga gina bata-bata ni bingkara bingo na television me daka kina bi masulaki balta ike sa sin lori kina na ya ni numulutu se bakada mani balbal numulutu ike sa kilenga kina ke bakang buta chisu me nomu turanga me nomu bakang bula kitu bakang buta ni kitu ni masu ike bakang buta may sanogori na kaloy na lutu na daka mana en raki ni bula da mga kuni ker mai kina sibina ni kwa ngona autor tu kono binongo binaka sarba galebu na sema tu mai na mataka ni singa ndai e me bakanga kene bagarau e na masuli ki mandan ndo banua balta ni wakenda musita kenda da musita tu ndo banua e na lotu se na banua se na matentu se va daba na lotu kenda tukina va daba na sana kenda ndu ngole mai kina kenda na musita ngana ndo banua kau bota ndo na banua langi ndo na banua kalu ngata pa lebu na ndo banua obiti and na bless ka tuna kalu kembali ngone kita tahu tu kina da lesu wana kalu ya tomanda menda masulang manda na bonua ena siwina ni ko kre kenda menda duso ena masu coba nani mami kalu kimi sama bina kami kimi turanga na mata bina ni sini kuwa bina wali besar nunggu kalu na ngono bina kongo misana numu tunga bi kimi coba nani mami gono biti bina wali besar nunggu kalu na sana tini ka ba kimi sama masula ka turanga na sana ko lau buo ka kaun robe maduata na wali besar turanga mbage ra na lo klogo na bosa ga nan rongana ni mami kalo na buno ko neita siri na buno ko teilebu na buno ko rewa nungu kalo tamagu mai kandabu gelo mai biti bina ko sartura ko rotuma ko rambi ke kiwana ni mami kalo misa masula ka turanga na bonu ke misa melewena na buno ko salise turanga me nei mami na kabina matabina sini kuwa o sa masula ka turanga na kana belu taki tamagu na bulan non bulan turanga na turanga ni abusa na turanga ni matangali na turanga ni toka masula ki turanga non bulan ni benga rabi nungu kalo turanga kim ni ko ni beles turanga ni kanam ni bosa ko resabelu taki tu ni mami rasalang mo bikim ni coba isa masuna ko turang merah bakla nimbula tu endona kalo e belu tagi be kadi no kalo sini boka dalaka kina non rembula na matanga ni sing dendai au sa masula turang na buku na matua au sa kera turang na bulini rere bikim ni coba ena matanga ni sing karam ni bosa turang ni sabuni buku na rere bikim ni na ni mami kalo sa masula ka turanga na sare tiri ka bana kana bonon kana gelle na kana wasa turanga na be ulu ni bonon kana be barabi na kana be yani no kalo au sa masula ka turanga men no muni tu ngana kalo ena matabi dengan sini ko nugu kalo au sa tu sanggatan ya lo sini bakal lo muni na zaga ni butu na nugu kalo turang au sa tu sanggatan ya lo makawa na lo ni kaibi kau na nugu kalo na lo be kani nugu kalo turang muni bosa kabi kala mikala matendi pita do sa sini bole be kaza wale sili bo selo kola do sa bole na ratali ni turanga to Yesus Kristo na matani sini kuwa turang au sa masu turanga ni ke besta bole na nimi bono biti mendro bono mena rebe kemuni mendro bono turang mena liute ngakina ko kemuni na nimi kalo turang na nimi bosa kan no turanga ni sa tonga tena mati itu ni sa rona kogo coba tena mata kali ni salisia men no ni bota ni mami kalo manggo sa masu mata ni sindai me kila ho biti ni bulat ci ndona kalo na kalo ni fe kalo kenanga e tegi dur rebe ndur kenanga ya ga Yesu Kristo na kalo na mata ni sini kuwa masu turanga kalo ni kino baga ka turanga ena be tumu kenanga no kalo la mo ni be korokor la mo ni be tiko turanga na be ka kene sar tubana no kalo mer kila antamangu ni sekni ndona kan rebe kemni coba ena mata ni sini kuwa na be ka turanga rafa tumu kaki nabe turani bonua erna numu non rendel ni abu erna numu turano rakau
tamata era no turang nabi musika sempera mai no kalau turang sa tumu mai ne bola bala na bula baga be Italia no kalau na kana mariwana turanga na baga be Italia no kalau bula ni pude sa turanga na dina numi ko baga tegi ko ya au sa tu sangata ena koko mana ni aga mani tisu na alo sini baka turanga al ni be bala al ni sa ngutu no kalau o tamang na li be dusi al bolewa bosa mini na bosa mori abago na sobo ango na baga ni kau o turanga na baga ni baga toboro au tu sangata ena koko mana ni aga mani tisu turanga au sa dingo mana al ni ro tambu turanga na puni kandina na gas ni buli lebu baga buli na buli pelu taki baga buli na buli ni kalwiti turanga kabe ni sini kuwa o turanga me liu tagi tunga kina na aga mani ena be ngoro kesar dingo mana saka mana dingo mana be baga bulai dingo mi turanga bula bobo ena gukelo lamani be tigu kesara ena koko mana ni aga mani tisu masu na be na gukelo saka talindo na tagi mosuta rami nga tisu ni mi turanga kanima mi baga bula. Amen. Coba kita sama sulakan ini mati di tu, ena matakan di sini kuah. Bila bagai lebu ini mati di tu binaka. Coba irabilu tak ena mati di tu, ena matakan di sini kuah. 6 bulan ni prime minister, 6 bulan ni presiden di. Bila bagai lebu kan namu ni wasa. Ir sabilu tak itu, ir sama ibe kimuni, ena matakan di sini kuah. Coba kimuni dingin tak non rambula. Merabilu tak ena matakan di sini kuah. Kim sama sulakan non rambula na ministers, cabinet ministers. Ir kita sar bingar rabi na parlimen ena matakan di sini kuah. Coba sama sulaki ibe kimuni ena matakan di sini kuah. Coba turang ni sudah na buku na baka sama na yalo matua merani kimemi lute kikira baka binaka ena mataka ni sigini kuwa chaba sa masula gibi kimuni na be ministries na be department ir na be ministers ena mataka ni sigini kuwa assistant ministers chaba na nungu kalo masula ka non rambula na permanent secretary deputy secretary ena mataka ni sigini kuwa masula ka non rambula ir na be directors ir na be manager ir na turanga na be halilo principal ena mataka ni sigini kuwa ir na seniors ir na officers ena mataka ni sigini kuwa sa masula gibi kimuni na non rambula ena mataka ni sigini kuwa coba ni kota main ambula ni daka bukan donu coba ni kesula vir na buku na alma tua sama bi kimuni ena mataka ni sigini kuwa mbete kimuni belu taki ena mataka ni sigini kuwa kimuni kana no muni bosa kalau bina kana mati itu sandingi ta ko coba ena mataka ni sigini kuwa coba na mati itu obiti endingi tiki kimuni ena mataka ni sigini kuwa ni mai liutaka ena mataka ni sigini kuwa ni kota main ambula ni reba kimuni mbuli ni romani kimuni coba na nugu kalau ena mataka ni sigini kuwa mera ni kimu sutaba na mbula buai mbula sotabi mai bi kimuni ena mataka ni sigini kuwa bina ba usar na binga rabi masula na be ministries na be department ena mataka ni sigini kwa discipline force be ministries be department choba na be kandende kimni na bara rotaka ena mataka ni sigini kwa choba turanga me buno bina ko biti merani bonu ala mani kimuni ena mataka ni sigini kwa kimnga duba ka masu sanga na tani adal muni ko tisu yadri me sore yadri me bakam bulan dinan dolo lo me ndonduanga turanga bina ka bale mataka bina ni singa ndai bina ka bale numni loma bina ka bale turanga numni biva ka rautaki bina ka bale nu kalu turanga kitu masula kana lutu ena mataka bina ni singini ko bina ka bale turanga numni bo sekaya kimni oni baka sangarati ko turanga iso merangarabi kimni me baka yalo ka baka indina ena mataka bina ni ko bina ka bale nu kalu sandula kianin turanga na mataka bina ni ko bina ka bale turanga kimni bina ka turanga na tamata me lahu mai bi kimni turanga me ngarabi kimni ena ngarangarabi ko ni bina kata bina ka bale nu kalu na mataka bina ni ko turanga na tambana lebu bina ka bale turanga tsoba na all nation bina ka bale turanga na be tikinyang kedesar I Kristo turanga assemblies of God Father we come in agreement bina ka bale turanga na kabina kana kalelebu turanga me sona tamata baka ndomumbulu ni ngarabi kimni ena sige bina ni ko bina ka bale nu kalu na mataka bina ka ndai bina ka bale turanga tsoba tamang me sona tamata la ko ndondo ena matamuni ena mataka bina ni ko turanga non rambul na talangasi non rambul na tala turanga sandula gini be kimni turanga ena mataka bina ni ko turanga sadamboria ni kibe kimni bina ka bale turanga au sa tu sangat na ni lotu bagaza au sa zabura le turanga na bialo sangni bakalo baga taratara ini bala da turanga Father I renounce every power of darkness turanga na religious spirit turanga do tobole au ni vei seni lotu nugo kalo turanga au sa zunruva ena kau ne damuni choba ena mataka bina ni ko bina ka bale turanga na be tikinang kesa I Kristo ena mataka bina ni ko bina ka bale turanga me kimami lago bondo me kimami ngarabi kemuni bakaya lo ka baga indina ena mataka bina ni ko bina ka bole nambul ni zaka bata bina ka bole nambul ni velomani ena mataka bina ni sini ko turanga tamaguno muni bosa kai reza na kenayanga kena mata binaka nira saka degba loma bata na beyo kani ena mataka bina ni ko bina ka bale bunu kalo turanga me kimami ndo bata be tauruli ka taka turanga na lotu ena mataka bina ni ko sarokove sandokai salangiti sa bosa bina ka takitungane da muni chisu na ibakambula endombang Amen. Once again, I take this time to welcome you all in the mighty name of our Lord Jesus Christ, a wonderful program every 11 o'clock right up to midday.
And we believe, even though most of the prayers and most of our service this wonderful morning will be in the Itoke language, but we are also standing by for those that they need prayer in English. We are also here to serve everyone. And we believe this program is touching the heart of people that they are struggling, rejected, or maybe in a dark place. They don't know where to turn to. I tell you, my friend, there is the answer is standing at the door of your life. And the Bible says, behold, I'm at the door knocking. If anyone hears my voice and opens the door, I will come into his life. I will have supper with him, and he will have supper with me. I believe there is a call on the line. Doon na girit ko na matagal ni Kuwa, Nimbula Binaka. Nimbula Binaka. Nimbula? Nimbula Binaka. Iya, iya kata Nimbula. Akhirnya untuk masalah kina guna lebu. Balik nana besok tu nana Nimbula. Sandon. Esa dia cingkaro namba kingona nanda koto. Besok tu navana, nalingana, nangona.Endre meta kavakti koya. Sandon. Kaninin taltunga. Sandon. Ela ko Nimbula suku talmi vale. Onko nga talkala koya wheelchair na last week career stand. Okay, mai. No soko. Iya, soko. Iya, no soko. Okay. Iya. Ya, do bambo tamay kiri kitu sa nabi masulagi ni ke me sere kinambula ni soko. Me to sa tali na me sere kini ni kaluna lo tambu kinano nambula. Ena simina ni kwa. Ya na kaya mendana taka watata kambalta na nondo makambuta. E bibo kambula kina na kalu. Ano suya na mula tal talaga se semi mena mas weekenda ena mataka ni singa nindai. Tamang sa masula na mula na usoko ena mataka ni sini ko logo kalo. Sa tambora be kini turang na tuwi mate nungu ko na kana ni sini ko. Turang usa tuduru tu sangata ko dunru wa turanga. Ena koko mana da muni tisu. Tamang sa masula ka turana no mbulu ko mena nralu gidake kinan jatin gata sarni apa na gira. Na masala na bigi ko logo kalo. Na uole lebu na uola lai turanga. Na sui na utu ni sini logo kalo. Na salin rake na turanga. Ena bangala taki. Ena koko mana no da muni tisu. Tamang no alina na nimbula. Ena sutabi giro ko ya. Ni paka boti ke muni turanga. Ena mataka ni sini dai. Au tu sangala turanga boso mini boso muri. Alo zala turanga. Ebe ka sini bota lo mi turanga. Eso mala ka banga dor no kalo. Au sa tu sangata. Ena koko mana no da muni tisu. Au zabura ka turanga. Alo sini bakalo muni. Au zabura ka turanga. Na lupa ka teboro. Au zabura ka turanga. Alo nu na sobo ngora turanga. Bakalo ni tawo no kalo. Tu sangati ena koko da muni tisu. Ena mataka ni sini turanga. Jingo mina bula mina ka na usoko. Ena tomba le tawo ko ya. Ena la hotel ko ya. Na muni boso mana marama turmi da bala butin ko ya baki. Ena pangabulay ko. Ena mo pangabauta. Ena mataka ni sini da ko so torobo na kalo. Ena do pangabauta ni sambulo ko ya. Samira. Era santo baka sangari ko ya. Mina wala tawo ni sana bulo na usoko. Mo baka ro ko tengna kina. Na da muni masu mana turanga. Ana ni tisu ni mi turanga. Kare mami baka bula. Amen. Kena tonga na weka isoko to warong tumaya una krea ke ro nindo nanga una nikua se kabi nikua donga na no mundo nguno ini baga matavale tumbe ka sona kai ndol me we sereki kina kane voltambu ka ke dendo sa sereke burabura sereke melo malangi ka ke de bodi tu burabura ena bodi talanga melo malangi kere tugani bi kemdo na girgri tumai ena vale ni no soko ke ro nindo no mundo holy communion baga kabi ni turanga ena kena totolanga kena binaka do we sereki ena singa binaka ni kwa do talangili sa tiko na ena patapata ni bengarabi Nimbula Binaka? Nimbula Malaka sa turang tal-tal. Oh, Nimbula Binaka na kagu. Nimbula Malaka na turang abito ni boy tal-tal. Naka Binaka. Ang giri sa chika ni boy barato wilegu. Oh, mai. Kiro do rai ni dalata no muni programo na bimata ka buti ng guratu na borong ada satu na programo Malaka. Binaka. Sa bure-bure sa katika nimbule lo mani vale ubo tu sa chiko na kale bu sa ka bu sa chiko na no muni bimasulaki na lo mani ni rongo sa mo teksa ni rongi rene ko. Kera sa chiko ratu. Kero ni tukuningan na doa na budenga bagamata na nga may na suni aba na iliu sa baki walu sa ngabul do chingo ko ngay karambote na kena sa ngay chiko sa plasta tu ngay na kena way ngay chiko kera sa chinga ko ke baka ni masula kinabana watoya una bilo ni wa mabo na ngito may luto ka na chinka gyo sa buka ba para sina go kera ke baka ro ndu masula ka talanga na ituwag ni usa tumbale sa chiko se baka tatandende sa tuna na ibisya mo sa kanyang nasa waliw. Pinabaliw na kang may wailebu, may brato wailebu.
wa ambota mai keri bina baka lebu na vito mani tumai kitu baka mota ni tungo abi masulagi ni nakalo na dola bana katumba na bulan ni ratu ka patalaki na no menimbula o kira tu bulan ni tal gase sermaya haleluya Coba bina o bina baka lebu turanga tisu Coba rono turanga rong giri tumai wai lebu na mataka ni sigini ko berata sama sulaka na bunoro ndabo kina bunoro baka rongo kina na mataka ni sigini kuwa coba na mboa na mataka ni sigini kuwa coba kibri na tatara kirona ya bana manen ngete ni bana kina buranga lana coba turanga me zabura kile turanga tisu na mate ni bude mate mboa na mataka ni sigini kuwa na kuko ni adai tisu na mataka ni sigini kuwa coba na turanga pralasi na mataka ni sigini kuwa au sama sulaka na nambula mai buranga lana kina ngete ni bana na suina nabe na uwa coba zabura kile na beka sini bakalo mamuni coba me ndo nambula na mataka ni sigini kuwa betiki muni na mai mero nambula mero ya bakale usara na mataka ni sigini kuwa kita usadi ngoma nambula kita usadi ngoma ni rono tuvake kita usadi ngoma ni rono nambula binaka na mataka ni sigini kuwa kimgai masu sangale tatani ya tali ni memi ko tisu ya ni memi soro bakambula ndina ndolo loma endo amen endo na text tingo kreativo ngana num dobi masulagi tala membala tanungu dorbo kalasiono ndo mbula ni tala ndende kina bi murmuri na bitoro ngi talto ngana dete me weekend ngana baro tu mai ndo na ka laure tingo ngona non ndo tala ndende ngone watakina non ndo wakara boselebu ya ndo na ka metu na masula katanga ni kwa ni mbera tu ya sana tono to ya ko te tu na text to dingo mando ndo na ngiri mena ka ko ni wawa bambala we ya ni mbula binaka iyo ni mbula binasaka ni mbula binaka ni mbula binasaka iyo binasawale na vingaravi isa binawale iyo binawale sana kitu sa tu tayo ngome kitu be kirisa tungani ngo angole sa me ano na bunung may ready balim bulis so kiro ba biwatini oi kiro angole sa tu may avata me kiro mengara balim bulale busuba oi malo oya wo ngirisa tinungo e moisti na ulungo sa may review ti balim bulale busuba o nongole ni vale na may review tali na singa moniti ena bukuni mateti we ketena kira ngai ato sama ni singalo tile sao kira sama reda sati na program ni vi masulaki isa binaka kira ngande pasaka na mundo vi masulaki kira tiu sanga ngoi kinoya binaka kira sanga ni kira masulaki na viwati ni mberne ngole ngole stali ya anu saka to banu nui ena busane bisire kana matan kuwa binasa walebu haleluya turana binabalebu na binabalebu no kalu nangiri laka sal chumai kinoya na mataka binakani kuwa binabalebu no kalu nambula binabalebu turana na matakani singa binakani ko turang raungiri tingo mai no kalu turang na mosi tingo na kete na mataka binakani ko binakabakale turang no mni bossa kana lukendo tolo sa bulu kabitu ni sangani ndona ka endendre bi kemuni turang ena mataka binakanda ndai binakabakale yugo na mosi ni kete o yugo na buze kito sa zabura ki ko na kauko dai tisu mbita na mbula ya ena mataka binakani ko binakabakale no kalu turang ena mataka binakani ko turang sabra mosi ni ul turang baka tawa yang ataki ba baka mul mutagi turang coba ena mataka binakani sigini ko binakabakale turang na review talangan ko kalu turang na mbula na inaw ena mataka binakani ko binakabakale turang ni nangay mazala mai turang binakabakale turang na positive binakabakale turang no ni besere gi turang kina no nambula ena mataka binakani ko binakabakale turang kita siningol na talanga turang na dorobo kala siono tigo turang ali be muri au sa dundrubi ko na kauko na dai chisu ali bossa da na talendendre ena mataka binakani ko no kalu turang tamagwa kaitsi mo tamana turang ni sa o gambe kana boss turang ni sa sinem ni sa sangam ni rawata ena mataka binakani ko father but we believe that with you Lord nothing is impossible this morning binakabakale turang na mataka binakani sigini ko turang binakabakale kita sa zingoma na li talay rawa kita sa zingoma turang na li ni binakata na baka tabuli di turang kinambula ya ena mataka binakani ko sarakovi sandokai salangiti sa posa binakata kitungan na muni chisu na ibakambula ndombo amen do tale na ngiri tungo na patapata ni bengarabi nimbula binaka mai doanga na text tingo kere me masula kina lubengu ndabo mimbi boli en walimbula na wakasudu ya makoi me dodol me wakasudu ni kwa ngai mberti kwa mbera ni tari ko etiko na mosi ni taratar ni wakasudu
Haleluya. Turanga usa masula kana marama endondo sa obodi ni kwa. Ye turanga kemuni ni mbera mandangana bana singa kemuni sa on time tiko. Au sakali bana ngone mela komai. Oi kono ngone ko tawo tiko ikete ke bakai tuna mate sendabo bagada au sakali bana ngone mela ko tuma. Ena ko komana ni ade chisu. Au masulaka na pain free delivery. Au sa masulaka ena kau komani ade chisu. Au sa masulaka na salningone, au sa masulaka turanga na ua na vidiko na masela ena kau komani ade chisu. Kima msadi ngoma turanga na ngone ngome ado mai membula sengola ngani membula ena kau komani ade chisu. Ke tu dhuba kamasu ena da muni chisu na ibagambula. Amen. Do nangiri ala kutumengo mai nimbula benaka. Ya kwengo? Yo. Saketongo. Hello. Yo, nimbula binaka. Iya, nimbula binaka. Nimbula binaka. Kere. Mai. Kera ni masulaki ngisa tiga ningo senganga. Senganga yo, mai. Ya kere mi masulaki na ngumbula na kuni musin durungu na musin dakungu na matini bata-bata. Sadoni. Ya kere mi masulaki telanga na ngumbula ni mata bufani. Sadoni. Kera bambi mi kitu usar satu ngango kitu baidorati na vikando baidorati. Iya, tinabali. Do wawa mai so senganga kitu bangbuta ni kitu na maso ni go ituraki na kalau ituraki kalau talanga mai senganga. Edano ko sama. Na kitu na maso ke na kalau na bagado kana no ndombula ke na mosi ni grabe bisuki na kalau na daga mana na daga talanga se ndiso. Turanga bina boleh budak klon nambul nom. Oh, bina boleh mana matang sing dendai. Mai senganga sar turanga me ponole. Masu na klon mamboto turani na hado na lomba muni nugo klog na nor tombula. Na mosni ndaku na mosni ndur nugo klog. Na mati ni bata. Au satu sangata zunru ba na ko na muni chisu. Kemni turana klog ni be mbuli taw manda. Kemni klana be tigni angom matalele na nugo klog. Na buno sa sa bagin ko puni wai. Kemni ngendo tegi buki na ne me klog. Turanga sa masula ka turanga zunru ba. Na ni mati sa zunru turanga. Hal ni tobi mati nugo klog. Ene serre hindi na mula nugu kelo hen matang di sini dai turanga o sama sulang no tolo mali bale o masula turanga no to tiko turanga bra tuki na solo kalu kelo e sini bakal mani nugu kelo turanga o sa zabura ka utalraka hen ko mana ni ada mani chisu sole na buku na moto turanga kina bule ni mato wale matang di sini dai me serek na bule na ngase hen no na pakam tu kemni nugu kelo hen matang di sini ko turanga sen ndola ka sembera be kemuni sen ndola ka turanga ndendre be kemuni turanga ni to pakam tu me senganga ne tongkan ni masyo turanga tura kina matang ni sendai o kemni saka mana ena wa libo pakala mawangi alo tambula buni kalau kata bakalo ena zuru na nono tombula nono bula nung kom tadi sendai mala hotan na bata me bina kata la yaba me bina kata la ndaku nugo kalau ni be pakambula nya zamuni chisu ena matang ni sini kuwa zingo mena bula binaka pakaro ko tanya kina na zamuni chisu ni mituranga kade mami pakambula amen hallelujah dona textingo dona ngone o penny from 70 ko o ko be vuli pailate New Zealand. Haleluya. Do tal tunga na ngiri satu ngona pata ni bingarabi nimbula binaka. Ni saya ando binaka tal kasi. Ando binaka. Ando ngana be binaka takanga be masulaki ava kana no membaleti rauna nungul matu na libengul matu tangani. Suata kena watina awakerkerna no mendo na non rota kavaka na bongi onge sukaya ni sa uronga tani tukuna nungu verbo na ni mata ka sala ko batake nan dona tabale na merole fa ka na mata kango kena marama na watina mesa na biu samba siktalanga ni ndo tale robite ni mele tukun biu ko me pola na na application me biu na singa bakarombu ka ongo amen fe ba vini tanga kina nanum dubi masulaki au kerenga kerenyo masulaki ya unatina ndatoi vale natina na nongo zakazaka faro taltik mona vuli na loma ni vulango kerena vivu kini klo viau fatekena turaga na tingu fateker total ngana luvenga to foko sandena ke bakara usa na daga na biwatini ndon tanga na daga talanga na tinan raw na biwatini ke bale na isang saranga nindo na kan den buana kalo tal talaga sermaya masuni baka bibina kan gena no talanga naw en mataka ni singa nindai haleluya Azana ko ko bi bina baka lebu turanga na daga ko ni sa baka rautaka en mataka ni signi ko kimuni kaya turanga na katumba ra songo tana tamata kimuni nang dolaba beta serni dolaka ndre bi kimuni en mataka ni signi ko coba kimeme baka bini bina katiki kimuni en buku
kuni katumba kuni ndolaba na mataka ni sigini kuwa mina bakale butamangu ni kuni ndoronga masu kana no muni bosa saka ni ndini ndalinga muni ronga na ni memi masu na mataka ni sigini kuwa mina bakale buna nogu kalo na mataka ni sigini kuwa chaba sa masu lagi talanga na mataka ni sigini kuwa non rombula na itumbu na mataka ni sigini kuwa chaba na daka robo nui kina na mataka ni sigini kuwa kimni ndolaba na katumba chaba turanga kimni na bagaruta na daka na mataka ni sigini kuwa na tandola na katumba kinono to matabu bale chaba kimsa ngoma na daka na mataka ni sigini kuwa ngoma na matabu bale na daka binaka na mbulo binaka na mbulo sautu na mbulo saulo ngilanyi na mataka ni sigini kuwa bagaroro tegina damuni bukumni chisu na ibakambula Kurang kami minanu matalanga na bulan ni penny na scholarship na buna vuli pailate mai New Zealand sapa kami minakata kami kemuni chopa na ni mamikalo sakasarangan indo na kain rendre kemuni solia na daka kemuni bibo mulai tu daka no o kaya wa malai rai ko kaya matamboko rongo talanga ko ndi dibara multiply na manrai batakina wain sakasarangan indo na kain rendre kemuni na siga binakani ko bagarongo na wai bagarongo na wa bagarongo talanga na dani binawole utamango ni sibinani ko na katu betandola biko form 70 ko mayarkes malita no ngangane endo kai merokobi boso binakata kina damuni iyo na damuni chisu na ni mami turanga na ni mami bakambola amen total na ngiri tiko na batapata ni bengarabi ni sambula binaka Nimbul binaka. bola binaka Ngirtu kaningo ba. mai Dona kerkere nangun sarngango ni to tayanda boti ko kwengas ni vuli. iyo Pebukati kun dona mate na mate ni gout. okay Baritek mebal nimbula ni sanga sasanga na kene wali. Kerangana namdo bimaslak ni taltala katilnga kina nama tabu bale ngango bawati kina vertu kenan tamana keve wapo kitirtu tikuna mate ni aba. Kerana namdo bebuke namdo besereki bebuke na besereki ni taltala binaka. binawole usara na ngiri lago tuk maimba nimbera ni masuti ko taltal ka sukulu weekend kenda barong tu maini ko endona mate bakaurongo da tiko bakalebungo na mate ni aba na mate na rendre ni tudake eso era kaya paralasi eso era kaya mata eso era kaya bakaya vesuki weekend kenda barong tu maini ko nangauni bak matal tiko kina na naung grito maimba endona kami mendana ngaro na nabulu enda tiko kina our place matters kembali endona kami na ngaro nango menda do lako bakal lebo nango ni masu yang dundu eda nanti kona quiet time senango na bakal no mundi eso au sakirikan na leo ni bolu anda sar tu mai ni kuwa kito senga ni kalau kito tiko nga mende onde nga ni mosi ni kalau en mataka ni siginda kito ker nga ke baka ko baru tu mai kona senga ni roni ngir mai ka tiko bi ko endona mate vango e bebe suki tukina meroni kon tabu tunga bakan dende se ko tunga bakan dua au sakiriko bakal lebu takana no muyawo ni masu enango nan dondua ka eda nanti kona quiet time membera na ono na mataka na loma nimbai ni tolu kina ono na kaloko rauta tunga rosa ngabulu se tolu so mulumiti sabo lebuya ke tini mandanga na miniti sabo lebuya au kere tunga balte bita sa mai bona lo tambu balte ngori bakalati lati non da bitu saki haleluya ena sigibina ni kwa tal ka skulu masula amen haleluya Nakasalating may mbay na mataka binakani ko. Binakabakal lebu turan. Ito bakang buto nung kalau turangan nyo. Kemi na kalong do zaka-zakaman. O iko na gout. Iko na mataniyawa. Na mataka binakani sigini kuwa. Iko monduri mo zaka-zaka kiko. Na mataka binakani ko. Binakabakal lebu nung kalau turan. Waseti mo na. Na mataka binakani ko turangan ni besugiti ko turangan na mataniyawa. Dendren bek na nduri. Dendren bek na lako. Na mataka binakani ko. Iko na ngurla sawa. Iko na vizi. Iko na nawe na uo na lewe na ndra. Zaka-zaka kiko. Na kau na zay chisu. Na mataka binakani sigini kuwa. Father, thank you for your healing. Thank you for your restoration this morning. In the mighty name of Jesus, Father, we nullify every power of darkness. Turanga kita usah zaburaga lebih nak kau na ibesu. Lagi sau biaga. Na mata kabin nakani kuwa. Bosa mure tau cumba kamai. Ena lomani mata bubale. Ena mata kabin nakani sigini ko turang kita usah zunruba. Ena kau na damuni coba. Ena mata kabin nakani kuwa. Bina kabagale turanga na nduri mena rawa. Bina kabagale na lako mena mamanda. Bina kabagale turanga me rawa. Segai kena yaba. Ena kau na damuni chisu. Ena mata kabin nakani kuwa. Sarako windo kailangiti. Bosa bina kata itu na damuni chisu na ibang bulan. amen na dano ko ko biba kurumita kembale o ko la ko mataki ko biba kurumita his name is wonderful kembale sindo na kain den rebe ko do talangire to ngona bat bat ni garabi ni mbula binaka iyo ni mbula binaka iyo ma bila binaka mbula taltala iyo bula ndolan kerkere mai ndona dorbo lo banco en sala
Lo bang kana ban remus ya kau limbula. Mai, Iyo. mai. Iyo. Iyo tal. Uno ko chigo limbula. Iyo sa chungo ibali sa vis chuna bana ndori kau. Iyo kreul tungan bi mosulai kreul nganingai mete ngito chiko ko me mbausa mai wala ngana sui ko kamus juga. E vole ka biko? Iyo chungan go ibali chuk sa garundam sar chungan go ibal karu barong tu ni wana TV karu kresarangan na neru sabambo juga ni mbo mosulai ko ngana ibon go bas. Na mano saranga ko ituko kina na kamusu. Na linga mo mata utara. Kito sa maswa ni kike na sui ko besema. Na sui ko besema. Hallelujah. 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 Oh, binabagale buturan. Binabagale buturan. Masula ka turanga na sui. Binabagale buturan. Binabagale mo ko ni kimi na baka sema tabo tala turanga. Yana matang ni sino neden. O sa masula ka turanga na lewe na viviko. O sa masula ka turanga na utu ni sui. O sa masula ka turanga na abana. Yana nandro pa bauta na nime mikalo. Yana bula gina ko koya. Yana matang ni sino na turanga. O kemi no ko ne pakandura na numuni karubo. O kana ngai kana numuni binaka. Yana wasa ni ko kemi ava ka turanga. Yana matang ni sino dai. O masula ka turanga no rombula no klo. Tuga boleh ngana non roma di vale turanga sa tal ni sa suka mai val limbula tamang nomri mo kaya kalau wata mata varra be coba ni tangi coba dondonga kemni na klo seber ni pesau na klo ni saka mana rono ndol bagi sauti me asa mo ni kono klo tombalen del wai rena mata mo ko rono ni divara na sama na suini torobo na mata ni sinandai na koko mana ne asa mo ni chisu lingo mena bula binaka lingo mena bula todoko lingo mena avan ni sa todo ko tala turanga na ngito talgo koya me roko binakina na muni chisu baka nata turanga damuni chisu ni mituranga kani membombo amen so na kando biada kapana tebor sange toso da ngakina no na daga mana na kalue ena vida na bula mengo kina mbag mengo kona dorobu nga masula kingo kunin do tako so bandendo nandar tal tuna chan sigale tu bula balta na ngona ke dendo bia tako sikina tebor na kalonge do baka nga takatale me indeo nga ni lomana o baka sa mataka na dorobo nira ko ya tukuni sa bonga tol na bula me bula mai New Zealand au mo mai England na yang bagi ko kero so mai New Zealand sa heavyweight box ati ko mai na bono ni sa ko tukuni so na kando bia na kapatuna teboro ngendo viso taktal ni ada ko ko be ba kur buitaki nimbula binaka do ti ko na patapata ni bingarabi nimbula binaka Gaslebri nimbula binaka iel sprint tangango o mai nimbula binaka iya nimbula o kira-kira o meu bawa bini bina kata kertoni tal to be masuk lagi mai bion mata saud mo chiko nanda kungu asa ambula sa tigu kata tal tingo isa bina wale bina feedback haleluya dua na masu ni baka binaka dua na masu ni baka binaka tal gasir maya masu ni baka binaka di sigini kuwa mai alas kima erto baka bini binaka tiki kimuni na mata di sigini kuwa bata ndondo na linga muni kimuni ngai baka mulai mai alis spirit so bina baka lebu turanga ni ko mindo ronga masu bina baka lebu turanga tisu sambula na mata di sigini kuwa mero kobi mendo kai ne ga muni na mata di sigini kuwa so ba turanga ni ngai baka lebu takana no bengo binaka mena duri mena tukuni yalo taka ni kimuni sembera baka ndo ni bisau na mata di sigini kuwa do kai rokobi ne ga muni masu sangale rata ne muni ko tisu memi sor bula dirum dolo lo mendondo amen kera me umasulaki ni ungandraba indua na lubengu au sasele itu kini mai obuni wa ni usana sekatali ni bakalubeni haleluya kemembale ya me no masulaki obuni wa isakani sa sekatali bakalubeni endua nangiri tu na patapata ni bingarabi nimbula binaka kemuni ya mbula binaka kita lain sabi na kapatulero na bula sawa ti orang kiri sa kani kinang bala sa bula ni bale donal yang dari rombol bak matabu bale lore na mosul kan bala sa bala ti kwa da kiro bak ite ko na ka bak bili na ta na kalo na so ni masu sabe ni saya bala bi sawa wana ni bale lakini tusumsar na mama sasang na mama ngante wana kalau baka binibina kata ni masulaki ngai na karoni kangau ngandra be masulaki na niro application na Amerika na application ni apa ni la ko Amerika na green card okay na visa sa na green card iya okay
ke bakai bakatarana kalo me kero ndona kali banga te kero kini me aba me avonga na loma ni kalo Sandina. Hallelujah. binaka binabakalebu dai binaka bakalebu no kalo na wengiri chuma na mataka binaka ni ko binaka bakalebu turanga na praise report binaka bakalebu no kalo turanga na baka binaka la ko chuma ena mataka binaka ni ko turanga na kanga unida kabati ko turanga ena mataka binaka ni sigini ko turanga baka binaka bakalebu no kalo turanga na katumba ko nindola bene sanga bando ni ronindo na tamata ena songota ena mataka binaka ni ko binaka bakalebu no kalo turanga application talanga turanga ni green card America ena mataka binaka ni sigini ko turanga binaka bakalebu no kalo baka indona lewame ado ke baka indona kame ado turang let your will be done Father this morning binaka baka lebo no kalo turang patonom ni tubo turang ena binaka nga turang ena mataka binaka ni sigini ko binaka baka lebo no kalo na mataka binaka ni ko turang lago America turang sa tambori be kemri no kalo turang o koina tabaka na computer no kalo turang o koina le baka lebo na form turang usa masulaka ena mataka binaka ni sigini ko turang na wa mamuni mena yado nga ena mataka binaka ni ko ena ngiri ela ko chungma ena mataka binaka ni ko turang kito no matalanga na ngonelewa ngandrebo chungme bakulu ena mataka binaka ni ko binaka bakale buturanga choba tanango na mataka binaka ni sini ko turanga ni sagrindo na kaendende be kemuni ena mataka binaka ni ko iko na katu ni ngone iko na kete zaga to kiko ena mataka binaka ni sini ko turanga binaka bakale buturanga ena ngona mataka bango ena mbaki maingo turanga mena rongote endone ngone na maramaya ena mataka binaka ni ko sarako bindo kai chisu na ibakambula endomba nga amen ndona marama nakitiko me tarana nona vale na koro e credo ngana bi masulaki me na lots takina nona application nimbere atalanga se ndiso endue ngiritu mai nimbula binaka ya nimbula binaka talau nakchunga no ngira na simplicity na tana luviangu kira dorsi na ICU dom bantu tu nangon ada ko sa mamanda sa utunan dom kira nga nama si Rabinuna kapag kiro sa suka tayo sa kanasang ilimbo kira nga nama si Rabinuna nga ko Haleluya. Oh, binabakalebu turanga. Oh, binabakalebu turanga. Melabe tindondo tungana damuni. Meroko bindondo tungana damuni chisu na benga ona kadasara. Binalo tamangu ni sawoti na toy mate. Binalo sarturane sawoti na romo. Binalo sarturane kimni kuni dakabna ka kedenga turanga. Nena matanga ni sinda turanga. Mena ICU nugo klo suba. Ni ko rosara lestal ge bale nugo klo. Sala betingana damuni. Wagaro ko tengina damuni nugo klo. Ni ko kemuni ko ni tombale ndel ni wai. Ni ko kemuni ko ni rawat na ka kedenga nugo klo. Nena matanga ni sinda turanga. To meno abetu tingana bengo tena sarturanga lo meni non romatu bale rono tukuna lo taka rono le pakan do taka na kelo niko kemu niko ne be pakan mulai ena matanga ni sing ndai tamanguna textile naturanga dingo mitukuna matani kuwa bebono marame bele tarabale tukuna koro application turanga sambi woti sa dingo mituranga na haya ni tarabale sa dingo mitamanguna ngele sa dingo mituranga kene yau kene sar nugo kelo ena tarna bale nugo kelo me roko mitunga kene na damuni turanga sa dingo nugo kelo na linga bata turanga na ala bata nugo kelo tamangu zingo mituranga ina tarara bale no kolo pero na tugune ta no kolo no minaka ena watang ni sinda sekamber ni dola kambera sem dola kandende turanga ni kem ni tugu batiki ke mami na ni mami kolo saro ko biga kina na damu ni chisu ni mami turanga kani mami pangula amen dotale na ngiri tugongola bat ni bingarabi nimbula binaka saltala nimbula binaka hasta la noche me toca cargar matu vale mai dana Tabingo duruchu kay valimbule lo toka. Sao chingo o nonabula nonadurutiko. Embada daba. Simadalel ese sin que le chunga mengo na matedaba to sa duruchu ngai valimbula ngo lo toka. Sandono. Sa kera chunga na kena be masula kendo tal chunga ke baka masula tal chunga no matabu vale. Bat ke no business. Sandono. Hallelujah. Oh, binabakalebu turanga chisu. Kimuni na mataka ni sigini kuwa. Soba turanga na lagu ni turanga. Ndabo chimai lotoka na mataka ni sigini kuwa. Soba kimuni na tatara kina ndabo mai lotoka na mataka ni sigini kuwa. Mai na buranda lana kina ngete na bana. Na suina na be na uwa. Soba na be ka turanga sini makana lomo ni kalo. Daru regile na kokone le chisu. Bir tigile bindano muwa soba mena nduri mena tukuni ya lotoka kwa ni kimuni turanga. Baka mulai kwa. Ena mataka ni sigini kuwa. Soba usama sulaka na mbula. Ena mataka ni sigini kuwa. Soba
na bosa muri bosa mini choba zabura kilebe na kukone de tisu biri kilebe ngalo mko wanga choba mena nduri ko koya mena tukuni yalo tiki kimuni na kimuni bakambulai koya ena mataka ni sigini ko masula kitalangana matu wale ena mataka ni sigini ko stabina ndende choba kimuni na bibi bakambulai choba na yalo ni ndabura zabura kilebe na kukone de tisu savi ngomi na mbulo binaka na mbulo sautu na mbulo saulangilangi ena mataka ni sigini kuwa kimimi bakaro ko taka na damuni tisu na ibakambula. Nisi na vaga na bisa haleluya bula bagai labo sindo na kain den buana kalu weekend nga na baro ko tumay na sigabi nga niko nanu matunga kito ndam tigo niko kito vi masula kito na nito bo bauta kito bo torsa nga ba bimbi ni kalu na vaga mana ni mbera ni toritigo na nangiri kataraba au bi pagalo nga tagi kenda niko sa ngiri mai suko text mai nanu matiko kito baga bauta na kalu na vaga mana kabi ken voltambo ni sang na baga bauta sa sendende sara menda binakati nimbula binaka Iya, nimbula binaka. Mai. Ayo kere tinga kere ni kita masulaki kita baga mata bubale. Mai. Iyo kita wadur tun tani songgolo na zongoi ni kasiri. Iyo. Ocha sama ni mayada na bebe suki bene tota sama itu boleh ngai ni vale. Senga tali riri tali bali lotu na lai lotu. Mai. Iyo kita tu sartu nganggo vale o binakata kera ni masulagi ngao ni tota. Merau ni kita ya garota ngai vali lotu binakata kita ndo lotu. Kwengai senga tumbe ka bwana Yesu Oi sandono. Sindo na kain den buana turanga. Haleluya. Ke tu sana masuike ba ambota mai keri. Na leu talanga nangona o kenda na o kenda binakata na binakani mata bubale. Kenda gendo garo non dambula bir non da tame. Mera rede saranga bi kenda non da non da bingarabi. Non devo sawosa non da garabir na watinda. Vitalia mandanga kenda kabatu sona itabi ni sanga sotimbaka ni binaka. Ya ke bakanda binakata non da mata bubale membula. Sa to sarto ngabi kenda na nau na bingarabi. Kitu sana masuike ya ando na kai bitabi na turanga esa no muitabi mesa ngori metodo na masu talanga skulu haleluya mataka bina ni singa den dai no kalu nang giri tak santo manita sirre na mataka bina ni kuwa bina ka bakale bon no kalu turanga usadundu manal ni wele usadundu manal ni budesa usadundu turanga ni soli ulumbale no kalu turanga na mai tawo tu no kalu turanga manga usadundu na kau kone da muni tisu ena mataka bina ni singa ni ko turanga bina ka bakale bon no kalu turanga tamago ni bakale swetale turanga bina turanga na ni bina katana la lotu alo ni bina kata father rekindle his first love this morning bina ka bakale nungu kalau turanga ni bakama ni baka zaunle wa turanga no nambula baka alo ni ngarabi kem ni turanga don baka nangalo ando ulanga tule lo turanga so na mataka bita ni ko turanga ni baka sukara tali kibe ko nalo ni bina kata me ngarabi kem ni ena mataka bita ni ko turanga bina ka bale nambul ni nau ena mataka bita ni ko turanga so na ilesi ena mataka bita ni ko turanga me buki anga na lo ni mata bale bina ka bale nungu kalau turanga nambul ni belo mani ni baka sudu kibe rau ena mataka bita ni singi ko zaga bata turanga ena lo ni mata bubale ena mata ka binaka ni ko binaka bakale bundo ko kalau turang mero na velo mani turanga ena mata ka binaka ni sini ko turang me mero zawi kalau turang me mero leilo tu ena mata ka binaka ni ko rokobi langiti chisu na ibakambula endomba amen weekend nga na turanga kenda baro ko tumay ni ko ukilani ndo na leso entalanga weekend ena sige binaka ni ko ni okenda lesi mende liuliu ni ndo na mata bubale usa sure tu ko ndambula na turanga kenda baro ko tumay ni ko kilani lebo na ngona era dolatu tu nandrende ura na watinda era ngarabir na ngone era bakasanga era tangido tu na kame mbiu na dalan tebeli era musita tu na ndaluwen ra lebo na ngona kenda na ta o se kenda na ta ma kenda do baka wele bolinga usa kere tu na de chisu sa kena ngona menda duri menda lutaka non da matobale na tama bina ngandondua se kwa na kauta no na matobale kiwana kalu balta na kalu etiko kina na kakedenga ene siga binanga nikua doanga na text ngo kere me masula kina nungu construction company merawa ni lebu mai na projects ka merawa ni tandola na bi katu babinaka na nungu agriculture lease ke na commercial lease ke na kena finance taki haleluya nimberanga ni na masula kitiko ya haleluya dona ngiri tiko ngona patpata ni bingarabi ni sambula binaka Bula binaka. Iyo mai nimbula binaka nau. Kere nga. Mai. Masula di matanga nandimbimu. Nandimbimu?
Iya, nanjinjin ko bataki na burem ko emosi tipo. Sandono. Mana Sako ya. Haleluya. Turang sama Oh, binabole. Nandimbina na burena. Turang nandimbina. O masula na burena turang na matakan sini kuwa. Amang usadun rumo nang batin matbata. O usadun rumo turang na tobi mate. O usadun rumo turang na matani mo sinu ko matani sendai. Na isa manisi turang na leo na vivi ko no ko. Enno muni choba na matani sendai turanga. Ninga zuru man no ko na kata-kata ya wata bule buni ko. Nina zaga mana choba. Ikani ko be ba kuro mutaki. Na matani sendai turanga. E tu daga na wa malai no ko. Mena mata-mata ni ko melani langi. Koko mana da munitisu, matani sinda turanga, na vai tisu kita mosuta, na bulo nau, na tuda nau, na lesu tara turana tobi mate, na koko mana nya da munitisu turanga, au sama sul katana tek sa matani kuwa, turanga, na construction company nungu kalau, na bulo na ingase turanga, orang bau to ko turanga, ni na ya na beba kuru mutai na kalau, na tosu tal na business, na lebuna, na business na tandara turanga, tatu bana tandara nungu kalau, na matani sini kuwa, na lisi turanga nungu kalau, na beka tangi na nungu kalau be sana bune besana lo kami ni pagarongo kami ni dikaba kami ni klachoba ena matang ni sinda turanga au savingo mana iso ni masu au savingo maturanga nina ya ko tuno man ko kina bula kede sar turanga kere ena matang ni sindai do tugi eren dola do kere na soli do baga sagara do na kunea roko binga kina na damani cisu ni to turanga kani to bangul Amen. Do tale na nanggiri tongo na patpata ni Bingarabi ni Sambula Binaka. Ni Sambula Binaka. Sambula Binaka. Nimbula. Ya, Sambula Binaka. Mai. Sambula Binaka selamat pagi. Ya. Mai mata kali singa denda. Boleh burawul bala bulan ko. Sinda bula. Boleh mana ngono ko. Kita ka keren ko. Sama dia mungkin ko. Masalahnya mata kali. Dan lebih Sandono. Makabota may sananggori, kito sa maswenya sananggo, makabota na kalunggo, na daga mana, na mataga ni singa denday. Hallelujah. Masu kumai na mataga ni sigi ni kuwa. Chwa na boni tobi mate bodi kwa chiga na mataga ni sigi ni kuwa. Chwa usa masu na koko ni adamu ni chisu. Mai na buranda lana kina ngeta ne bana. Na sui na nabe na uwa na bei kasini makala loma muni. Dabu regile na koko ni adai chisu. Wir tigile bin ranu bonga. Chwa na nugu kalo. Mena tuva kina turanga na mataga ni sigi ni kuwa. Mena tukuni alo taga ni kemuni va mulai kwa ya. Na mataga ni sigi ni kuwa. Bina bakale bono na mbula. Kimi sabi ngoma na mbula binaka. Na mbula sautu na mbula saulangi langi na mataga ni sigi ni kuwa. Waroro tegine damuni kumuni chisu na ibukambula. Amen. Weekend nga kita barong tumay sarsa tumay ni mataga ni siganinday. Sember nindo na ka endendre buwan na kalu. Nakakede raw ni rawata na kalu. Ena singa binani kwa. Nambula bagay labo, nambula baga daka, nambula baga matabubale, na daba nga nanumati ko na kalunggo, sang sarangan nindo na ka endendre kwa. Ikana English meri. Sang nindo na kain dendre buwana kalu. Kasan dendre buwana tamata. Sarara buwana kalu. Doon ang girito ko na batubatan ni Bingarabi ni Sambula Binaka. Halo, Bula Binaka. Ayo, ni Bula Binaka mai. Oh, kere-kere. Mai. Ni do sendiri la kumana na uga. O sandu makin la tu musi na duru. Halo. Iyo mai. Sember nila may nauda mo. Sama kayo pagkaronin rakitu ng duro mo. Iyo, do musi ko. Okay. Satu wata-wata cuma ku pakai. Ya, mabawa makao kasi o makilan yung baro. Iyo, sensa nukla. Okay. Iyo. Ya, babu tamay sa nanggori kitu sa namasu. Iko taratu ko ng duro mo ng unsarangango. Okay, naka. Iya. Hallelujah. Pinabagali mo turanga. Aus tokan yang girit sumay na matagabe na kaniko turanga na musidin duru batang-batangan ng kalaw na suy na bezigo na nabe na lewe na ra zaga-zaga taki ko mbula rauta ena kauko ni dai chisu ena matagabe na kaniko binakabagali mo ng kalaw turanga baka binakabagali turanga no muni bosa kana be kakelangan do kere ena zangu au nakita ka bakakina ena matagabe na kaniko binakabagali mo ni takos ni be baka mulai turanga ena matagabe na kaniko turanga kito sa zingo mo ni be baka mulai ena nduru ena matagabe na kanikuwa rokovindo kai chisu na ibagambula endomba nga. Amen. Wiko na turanga wang girito may nandurumo, exercise taga nandurumo, wagambaw ta nakalusa, daga man nandurumo, balte kanibol tambo, weni kemuni kuita, au sa bagambulay kina. Hallelujah. Dotal ng giriti ko ngo, praise the Lord. Ni Bula Binaka. Bula Binaka.
Oh, nggak cari cengangan tu saya anda benar tu boleh benar mana itu tala. Ayan, boleh binaka. Sa bakal boleh benar kan boleh be masulaki sa anda bakal bercium mana alam mana mata bukan nggak cengangan. Oh, binawali. Yang sampai bakilan nak sirik. Na mata ni kaya tu na Indonesia tala. Tu sebo tu kan sana wamosi ni ango tu mana mata bukan. So mereka lebih suki na busukan ni bosona bosan mini. Sangan dia bakina be masulaki. Kena kalau talangan itu panu waktu itu mai itu rumah pabutan na itu lisi. Sa kakek sa oti sa bonga na namba ni pam. Sa voti gongo me komai. Itu wara singo sendar singo mai itu kira kena kena be masulaki. Sandono ke tu sana masu watan di kuando bautan do dingoma na kakek mundo keretu kan matakan isi dai. Haleluya. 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 Nangir na matang ni sinendai. Na baka binibina ka bal lebu sarbe kim ni chong matang ni sini kuwa. Sa dingo miti ko na isaw ni masu erto sa baklati ko na klon kim ni sa tos na keno to maliwa. Wina wala usar turani na lakot tane na mumos ni ango sa dunrubo turang na tobi mate buka bolinga na koko man na ni tisu. Na matang ni sindai turanga sa wala na klon na application turang na to ulisi na matang ni sinendai. O turang o kim ni klon ni rawat na kakelenga na kabuni to mango kim ni na zembura ki no kolo. Wina wala usar turang to mbulo ni baka bauti kim ni coba. Na matang ni sini kuwa. Sombeng na bosa mini turanga. Sombeng na bosa ni dunru turanga. Au sa tu sanga tau talaraka. Na koko mana ni ada muni tisu. Kim ni na kolo beba kurumbutaki. Tamang ni na beba ka bulai tale. Turang ni na baka todo ka na mato vale. Turang na longa mina ka na tombula. Ni to baka bauti kim ni coba. Na matang ni sini na turanga. Na tukunda lele no kolo. El basri ni no tombula. Ni to na baka mina kim ni no kolo. Na kasini rawatan na tamata. O kim ni rawatan ni mem kolo. Na matang mina ni sini kuwa. Kana ni bosa turanga. O kim ni no kolo na tamata kenanga. Ento bena kain rendre kemuni sangasara na lugu kalo ni kakele rawa ena linga muni choba na ni kalo ena matanga ni sinendai roko bindo kai tinga kina ena muni chisu ni mituranga kani mami pangambula. Amen. Amen. Baka bibina katakangana na mdobi masulake na Noah na bukan tua kango Maria Seini ni adhuru tiko na ICU ngo sa transfer o ko kina andua na award balta ni sama mandamaye ke bale andua na baka bibina kana bulan ni Maria Seini sa mamanda sa tu andua na award kena karua andua na ngiri tikongo ni sambula binaka Ni sambula binaka tanga ni tala. Ayan, bula binaka. Andua ngana nungu kere andua ngana marama kero saka vata. Nangona sarangango au sarasara tiko e voto saranungu vaka sa mo vekera me masula ke te ko tiko na kensa. Na kensa esa duruma todo ko na ngona nangona ngo. Sadena. Ngoli tiko mai me saka iyo vakasa sanga chinindo taura rawo kana no na ivengo nindo kambata take mena ni to steps me la ko mai lo mani vali vola vola okai sando malu mu yo kwa sa mbati wolu sanga wolu katolu tiko. Sadena. Roni kilana ni matenga ni adana? Na matenga ni adana tali. Tali. Hallelujah. Hallelujah. Thank you, Jesus. Wale kuna mbula ni Maria Seini. Coba sambula binaka na mataka ni sigini kuwa. Kimemi baka bini binaka tiki kimuni ni kimuni ndo rongo dana masu. Bina wale butamangu ni kuni rongo dana masu. Bina wale butamangu turanga. Kimuni wuni be baka mulai. Ena mataka ni sigini kuwa. Me bunga rongo taki na muni. Ena mataka ni sigini kuwa. Coba sa masu lagi talanga be kimuni na mbula ni tali. Ena mataka ni sigini kuwa. Etobi cancer tuga na mataka ni sigini kuwa. Ena koko ni muni tisu. Kita usah baru raga le turanga. Ena muni tisu. Coba na mbula ni cancer na kabini sigini kuwa virti gele bindano mugo anga choba mena yado na mbula ni tale na mataka ni sigini kuwa choba mena baki la kokoya ni rebi kemuni chiko kemuni semberi ndindi ndalenga muni rogoda na masu ena mataka ni sigini kuwa kimusani ngoma na mbula binaka kimusani ngoma na mbula sautu na mbula saulu ngilanyi ena nduri kokoya ena tukuli yalo taka ni kemuni beba mbula ikino na mbula ena mataka ni sigini kuwa ndo kai bugaroro tikine muni chisu na ibo mbula. Amen. Kereto ngana mdobi mosulaki ndo to matitiko to matitiko sa rongo na madao na mosini dobi autiko rauna lubengu rause primary tiko na ni tuta ndo mateni ndo lasa tamata ndoka. Hallelujah. Ya mandanga na tekse nimber ni tu na masulaka au kila ndo na kisibibito kina na maramongo. Hallelujah. Tu na taratala ndo ngiri ni sambula binaka. Haleluya.
Mai, masulang madana text. Oh, do na marama sa. Pagsangaratu na bagalengu na nunggu kalau. Cuma ni tugu-tugu turang at sawe na mataka na kanikuwa naku kalau turang. Au sandula kay naku kalau turang. Nono tauta tamangu de besu ni ndau mate ni besu ni talain dende na lasa turanga. Baka bura-bura na mataka na kanisingin ni kuwa turang. Sa sunruba na kau ni damu ni tisu na mataka na kanikuwa. Binaka bakale mo naku kalau turang ni sulebe ko turang na alme. Vibutu ni leski bekem ni sauma ki mai turang me kila ko turang ni ndole singa na mbula ya na tharamai na mataka na kanikuwa. Binaka bakale mo naku kalau turang rauni soli turanga rau buli tigo binaka bakale mo na yalo matua binaka bakale mo na buku binaka bakale turang na besere ke lo mani mata bubale na mataka binaka ni singa ndai binaka bakale mo naku kalau ni sanga ni ndonaka endendre ki be kemuni na mataka binaka ni ko rakobi ndo kailangiti chisu na ibagambula endomba unga. Amen. Weekend nga na giring-giring tikumay na singa binaka ni kuwa au nuitaka ni makaresese tugani na bingarabi na bimasulaki na bunadaba and warong tumaikina and singa binaka ni kuwa au sando kaya oti au nakatale ni tuitabi nga nandambike oti anga bimasulaki na nitu bakambauta na nitu koman na nitu bakarota na tobi mate bakarota na yalo dhala na yalo dha ni tuitabia na bi bakaroti tiko kina yalo bela melakotani mimbiuta nambula and simina ni kuwa iya tiko talanga non dei tabi weekend tabaro mo tiumai se ko amben do mai toma na bingarabi na non da bakasangara na kalu do nangiri tiko ngo na patapatan bingarabi ni sambula binaka ya ni bula binaka nau mai kira ngao nanti ta kira tu kon ni masilati mai itu binom ta sibunggo okay mai mesti kuna dakuna iyo lubuti kuna ne ate buso okay sandono sa ni tu tabi na masuike do na num do tabi na makambota may keri sa kanin do na kanin rebuan na kalu nutu sa makambota bata na matakan ni singa dinay. Hallelujah. Kasi tamu sigo mai vale na matanga ni sini kuwa au sa masula katurana non bula nungu kalau turana momosi ni na tobi mate nungu kalau matanga ni sini ndai na yate buso turanga usa masulaka ena matanga bina ni kuwa na ndende la ko rumi turanga na be karto be na nuyaka nungu kalau sa sana ba ni ndone nuni tamangu kemni turani na saka saka mana na pakambauta ena matanga ni sini ndai e kako pati me ni viarai e rego kono na pakambauta ongase na tudake ongase na bula ena na pakambauti kemni chiso ena matanga ni sini ndai turanga usa masulaka na kalau non tolo ni mato bale merto masuk atau merto ndo batan no kelo namago satu sanggatan al indui au satu sanggatan al beisei au satu sanggatan turun daga ni buto lo mani mato bale ela koko mana ni adam ni tisu dingo minambula binaka dingo minambula sereki ela tozo ko na tubuso ni so na tubuso bo no kelo ela mataga ni sini kuwa kemni ko ni rawat na katena be pagambulai ela mataga ni sini ndai masu na binaka adam ni tisu ni mami turanga kan ni mami pagambula. Amen. Au kilani sa tombo kikenda tiko na ngauna na mataka ni singa ni kuwa sa kali muna baka binaka kabikenda na turanga na marama dorbo ngone lewa sobe kai sini dhurura mai no ngiri sobe kenda da text yung mai sa mbaka ni mosula kirawani na text ya sa kali muna baka binaka na mataka ni singa ndai na non the program ngo miracles do happen. Ni tu itabi ngami gitu pabi na tatu na kalu ni tu itabi ngami gitu bimo sula gitiko en singa binaka ni kuwa en duanga na bisureti raramba tiko en pata ni bingara bingo se koya en ketini kawal ni singa do sa tu ni karuso bulu kalima ni singa ke baka tu talanga na tobi mate ni koya ni na National Stadium sa na ANZ Stadium en we singa lebu walu kina tini karua kabakatalanga kina manekabi na lima medo tu kana walu na baka duritu kina bimo sulaki na baka duritu kina lotu au bakambauta ya ndo na pata ni bingarabi rao saranga ni kenda kauta ni non dambada abisu le tirara matu ani weekend na biweka ni sibina juga kiko tiko baka bulita na banua o no sorry na sinu ko suba bunu holami abisu le tirara matu hallelujah na isongo lotu na New Methodist Christian Fellowship and ANZ Stadium and dua todo ko na madawa ko bakambauta ke baka kenda sa baka sineta na stadium yan ila ko mayo Yonki Cho ila ko mayo Roya Real Bonki ila ko talanga may kino Benhin au bakambauta hallelujah na ani baka tao tu tiningon ngo na non da bonolo manowiti na kaluero ni daga mana talanga daga yado kina non da bonua bir non di tal na so suri tal tungamai na binga sileu ni bisu sugolotu ena siga binaka ni kwa ke baka sinindo no muy tuba ya na mado mai muri
singa tambu saranga na ikatini kaul ni singa na lima na kaloko na ekabi ndola tiko kina ndona madawa na beba kalutu taki na conference di lebu ni New Methodist Christian Fellowship netu itabi talanga na besureti na dhala biketo ke baka ketu sin besureti na mataka ni singa ni ko ngona autor tal tuko na ngona binakongo mo ba bini binaga be kemuni ke sara na turanga na marama dorbo ngone lewa weekend sa mai na television weekend talanga na live tiko mai na Facebook na bia sai bura-bura mai Australia na bono baka Amerika na bono baka Europe na bono baka Middle East na bono baka Asia bono talanga baka Pasifika nindo sar tumai ni baro tumai ni bito kontal tunga mai au sa torto ko ngono binango na buku ni New Methodist Christian Fellowship kapata lagi na buku ni my television wa bin nagalebu ni sema timai ngo indo na programu ka localize endo na programu baka teba tukan non dabi tiko na kena maru taki kena tali taki non di tabi ngamin dapat binata taki na kalu balto ko ka ba kabuna o ko talanga na kaba ko ngona autorito ko ngono binango mo babin na kata ba do bikemni senugule da babin na taki na management CEO ni my television watala kina no nambula na itoke ni buna ni television go Mr. Stanley Simpson virtu talanga na do ni bingarabe lo mani studio go na babin na kalebu ena seminani ko iya sangay usi bisara no da babin na taka kalu o ko ka solia na television station ko solia talanga na bata ngo o ko bagabuna na viva kambulai kan libu sa tukuni alo tagitiko ena siwi na kaniko may na television station ituraki kina buno ko barong tumay kina kitu sa katu gani o kanu ni binaka ena hada tali ni ngoni turanga o Jesu Kristo amen nanondo binaka iti ko nga buwan nagkaroon si binani ko balik ko Jesu na iwali lang kakila nga no mo itabi na pambauta no nagtabi na kaluna nakatakamana whatever problem, financial problem or maybe sickness of any kind because miracle do happen